Утюг кинем бучаска сахасир информационный берини бухапирге крагут студия гайбания каблефлялибин магнай сурнсонтан билсин. Икисиллагда дойдус астабгар санга холбос пут регионнар күндерин аз бирди Россия субъегар кингалах нахтик билететилер. Туту олохиб дебиле звездный денер корат бирбетигер оңоху мустах катуғу жендетелер. Эркия скулата, манника табора яга горная бержига стегар улелетелес. Кырджагаха хаха каугасыл джан сюбелет, республикага агам састар джон дикадата сағланна. Саха сирин веренечилере кытай оғыларын кытта доғорду сыхыны олофтуллар. Икитенче хүрбе бес, икитенче хүрбе хэтте сылардағы бюджет барылын дойду бұрабытылыстывата содарстывынай дума көрүйтігер киллерден. Үсіллағы бюджетке бастатан туран социальнай эбэхнестері тенне президент білетәбіт соруқтарын киллердилер. Чуолан джекергені оғылынар жақтары юрге адрестамы көмөнен орырго, үйнер үсілгі опсайы 4 триллион солковай бұстылар. Мантан 1 триллион 700 миллиарды ие капталын төлүрген ықтырам. Он серге 12 миллиард қарчыны әдергаларға жет утталларғар көме бұхытынан ыты ықтырам. Отын 37 миллиарды демография көрдерітін тупсарар программаларға тыры ықтыра. Икисиллагда бачаларга Донецкая, Луганская, Народная Республикаларга, онна Херсон, Запорожская областарга референдумы ытан нехиленне санатын истибиттере. Онно лохтоқ Джон Тоғуғон біргіна Россия Федерация тыгар холбо хоқпытын бағарабыдден саналарын әппеттере. Эти бәле күні бүгін дойды үрдінен бәлетілдер. Жокускайгар және кидзе болоса тыгар 500 шекай кихи кыттылах брахник тағы тарахни ыттылар. Дойду хаз бирди регионугар ыттылар тарахинге кыттыхан мостубы Джон қасамен метрелях Россия влағын тенеттілер. Чтобы вместе преодолевать... Бүгін Жокускай Коракка бары биргевиттен акция тәрілді тұрар. Бұ акцияға сақыбыт селен Жокускай Корат үтчатын бәресті бетелері күттіған жылар. Арас үтчат қамсағынларыттан үйерағыри тәрілтелерді манды күттіған жылар бұ акцияға. Бұ акция бүгіннерге сол тата олыстен үлдік тек мұмбағарабын тоғадетаққа именно білген патриотическай үйерақта әнеттінен Сайты он набу букабары биргевиттен үйдөбүлдер билген каз биргевитигер олустен султалактар деп Бұрабытылыстуа бересадателін солбиятшы Сергей Месников сонтар лухугар білелеті. Туту объекттерін онна кересте қағайстуа материальный базатын көрді. Правительство бересидетелин солбуячи Сергей Месников салаячилак рабочий блок республика туз контролугар турар ики эбиеги көрдө. Кирестеха национальный бирайыгынан тутулла турар культура жетин бастакы уачараттак тутутун толарута 6-15 бирыгына толбут. Билигин каллан тургун баттаха чуалан ититер ситимин тардыга үле барар. Бу декабынан, февралинан же өссө тахарастар келеннер хубу кемдер гуол калыны келиектек тонна истас өттүн бүтериектек. Он өссө ики сатабын тутут Оттон тысиригер ураты туту бассейн эбиегер тетимнег уле барар тас благостройствадыгар и соңохутугар касты көрүңнег улени бир эргиринен оңоролдор. Бүгүннерге сүрүн материал келлагане тас эттин металла кассетандан бүрүяктере. Отопление утын түргө остык бүтерен бу объеги салаган келдерен объект түргөнү кирелергер демете шаби сварщиктары кепсетен ол сварщиктар бу неделе келектектер. Тыкайстыбатын эйгетин тула эмие үле барда үле жоройда киресте кайстыба материалны базатын көрдүлөр. 500 тебе кыстыр котонугар билигин ититер ситимин турбаларын уларытан кыстыкка белемненелер манна эхил тыгынча тебеге саңа котон тутута бланнанар. Котомутун ханан туттары бүтүн уян кеддим бетти бит. Мына бебит таганы эмие оппутун хилес бүтүн 100 бүген толорумут. Сунтар Лухун олонко дойдутунан аттапыт сайыннар быт олгу урбыт Сергей Зверев кыл олун үбүлөйдәк сылыгар эхил улакан ыхыяк ыхыллыага. Маныака республика өйө бүлүнен ыхыяктыр түхүлгәгә онна ипподромга саңа тутуулары ыытыяктара.
Сергей Иванович Зверев, Шишубебе Сахан Билетири Билетири Асыл Билерлевите, ол чечетінден беге Олус Этилерин, онна культура министерсінің этилерин истемет, түмемет, бир келем бұланылнамыд, эхеге сылстабы бұланы лоха келерер бұланнақпыд. Олу кейсақа культуратын, фольклорын, үнкөйтін, ұрытын, тойығын, оғуқайын, онна лонғотын, үрдік тахамға тахарбыд, кенге геатарғапыд, кейбетін честемет, эхеге хыллағы үбілейдәқтерейіне үрдік тахамға кетекпөттен бекерлелекпіз. Рабочай сыры үбілейдәқтерейін тула сөйбе мұнняғынан түміктенне Нюргуяна Карчасова, Радамир Сергеев, Сунтар. Онтон Джокускайганг Охумуста, Коток Тутутун, Брабутылство, Бреседателин, Бастакы Солбиачи, Дмитрий Садовников, Берверкелете. Коток Тергенигер, 1 километр, 160 метрлях солгас фаль кутан бютеленреллер, аны у сюрер ханабаларын оңроллар. Отон Хирджа, инженерный сетеми, оту кюхутардаллар, Коток Аннанағы мостатын оңроллар. Туханнағы оборудованиялары қалан таңықтырам. Бу туту национальный барылынан быйыл ақсынега бүтеуқтәк. Олар әрі өп қарчы тардылан, онна үләхет ағаяғыттан сылтан, үлә болжоқтан қалан иәр. Оны Дмитрий Садовников түргенник тутталларгар катуғы өстерді бүтерелілергер ұйында. Подрядчик, әтерінен оны тон заказчик, әтерінен объект кереті күрті қойтан иәр. Бейір дейбіт, бәбегі керетен түргетерігер, ұқсатарғар, оны кәмегер келдерігер. Отын подрядшік үйгер ұлан, оны там қатан ұқсаты дейіні бұд, оны там бейір кенеға көмелі ек бұд, бұлас бұдына. Бұл үлі түргетерігер, оны бейік әрді керігер. Саха сирин осколаларгар уйулғаны, она педагогиканы диринетен уэретер кластер арылынылар. Манны канал білоқтырге оғылару әрдеттен учутал, она баспытатал идетігер хуюқтырам. Бұтығынан сихили келер сюжетка. Юрия Хайгетигер, Сангакалионе специалисты, Белемнир Саллах, Барайек, Дойдюрия Гарити, Министерство, Тинкоголяхнене, Налоха Кирбите. Майлга Юрия Джилгар, Республика Дунем Барта, Уаналта, Манна Класс, Лютин Саллата, Онтон Бит Дестере, Джакуска, Хюрбатоксус, Нюмердеха, Сколатагар, Арлана. Бесколо, Тор педагогическая группа, Халвутитан, Нахайю, Ребит, Буон Склас, Нолор, Уже, Белемнир, Дедин, Таланнар, Группа Кирбитере, Манна Киннер, Педагог Полар, Идени Бахалар, Гюнеллер. Юрия Хайгетигер, Анал, Педагогика, Кала. Агаруан бес оға керді. Каспир дүйірін әтшін Никитин ұшылтыл әбетір ұхуянға баспытатыл болар. Бағасан алақ. Күркердің мінен баспытатыл болуқ бар бұдым. Ол бағасан амын толыр ары бұн. Бұ класқа кер бұдым. Бұрдың шөйдік өйденір. Педагогиканы онна кихе юлғатын өрететтен ораты оғылар бағатайдар хамсаханларгар күтті хықтыра, лидердер хачистоларын сайынларар жарықтарға сылджықтыра. Манетенге анал күннерге Хотуглулинге Федеральный университетка педагогик институтугар баран өренектіра. Субботай пединститутка баран өренелдер. Хасырдаттан әбекке дере, өре қары болбаққа тренинг, экскурсия, вашатское движение, педагогическое направлениялақ. Тәрігі күтталар. Маннық идеға тұхайыр білоқтыр кейін қораттан ұраты қаңаласқа, анабырға, үйе білуге, ғорнайға, намға, ұсалданға, онына чүрапчыға арылынылар. Оғылар әтінге тұстақ үйреға бітірдіқтіріне, бір келім сударыстынна экзаменге, әбей 10 балы ұлықтыра. Лилия Варовская, Иван Сарыкаумов, Саха телевидениеті, Джакускай. Әрке әсколата маннық атабыры егінен ғорнай бәржігісті әғар ағата суық ұлаатан әрір ғолаттары әрке сатабылғыр чолан серге оққа айылғаға сылжарға өретелілер. Бұрайық ұлыз бағылығын өбілінен ұтылылар. Аға күрігі суық ұлаатан әр 14-тіріттен уахеттелерге дері хаста ұлаттары. Әрке сатабылғыр өретер сыллақ. Әрке әсколата ден бұрайығы Николай Фриам салталақ бәржестән әлеген ағаларын түмсүйті. Улуыз бағылғын ғыранғыр күттіңілан сөз бейін тұғынша солқобай үпкетік сібіді. Бұрайық маңдығы тәрәйіне балағаның бүтіхек күндергер улуыз кәрі сәрдіяқ, бұлттақ, балықтақ сиіне сіргер ұтылынна. Манны бәржестәк үс әсколатыттан уапсая уан ол, екі тірек алмасыңынан ағыз көстіяқ, улақ, бадыраннақ, иңнәл таңал солынан сиіне ғайыннан тейділер. Оны жәкәрлебет, онтан тұғыға толырда хоқ семьялар. Олары онына бір сұвуға жыр семья оғыта бар. Бәбіт сапарғаждайшы үспіт, ағатым сүйттен. Бұл программанын бігі дөт әтаптақ бұд, онтан бұл бастығы әтапып болар. Инаға жағын мантағының сомыңқа бар, күрақтығы бар, онына мастер-класс бар.
Сайынлы чигас күнне күн туран берен уолтар тиде тиет испининнен балык туттулар. Сороктор бу сирге сайынгы туэр лағырғы сылжан балыктауд болан уэру яқтар. Оттон сороктор олоқтургар бастықытын балык тутан, қарақтары уоттанна көктөрі үрдеді. Пока штыкке. Хайдағай балыкты. Үшігай, уже бес хор тоқ балыгы көттірді. Тугы туттун арылқа? Пардон. Бастықын да? Бүгін? Бүгін, аха. Онтан хэнгэрэллэр аха бу холобрати көддөрдөхө хаятака харазы ылсаллар бит. Бэм да сойдум жакап, онна бэдерми багаларынан спинини бу жаһы жаһалар барагатылдар. Оголор киһәт төр көллек турбазы тиеннер, конук сиддерин булдулар. Манны төмсүягалары уалаттары уот отторго, чейер гутарга, туппу балыктарыттан мин бухарарга үйрөтөн көрдөрдүлөр. Турбазы жейлергер темир хоқтар сыла салгынларгар утуен тұрандар сарсынгар бөлек қыртта суаны сұрукта қайлары сатығы хаман көрділер. Оны тұхынан әбей балықтан тұйыннан ұстан астынылар. Бастықығын ұлжауын. Басия лоқпар бастықығын кәлдім. Синеден үші бай өт. Әлбәк бачы байыр бар. Балықчы әлбәк. Балықтыр үші байынна. Уолаттарга маңнайы кескелек тирэхэн ыытыга бэрджэстэн эхлигин чаалттата, ытчат агентствуата, уонна бэрджэстэк Сэмэн Даниловатын ортус куалта үлэлэстілэр. Оттон аяны сийна парка тэрлэдэ, тэрэйдэ. Роман Димитриев, Горны Луха. Нам улухугар агамсастаг Джон Дикадалара сагланна. Бүгүн улуу агамсастагтара бир сирге мустан ире хорокеп сеттилер санааларын үлэхэнилер. Кинилерге оголор ытчаттар бэлэхтэрин уннулар. Мансерге холкоста кодоттар ден саңа киниге тақсыутын туғынан ұлыстағы бетірәндер сөветтерін бірістедәтілі София Кабекова хетіндерді. Дерің іс қоғынноқ киниге ғая тұру лэхиджон туғынан сұрулан кирді. Декада хинен нэхелектерінен арас қайыз қалақ тірәхіндер ұтылықтырам, қаз бидді тәрлті ветеранларын оғыру тақынан күнділі. Культура вирақ управленията бастағылар қамсағынныра бары түмсен ұлу көйі ағуғынсылын көрсі автобус победы акцияны сотырыкемінен сағылықтыра. Ветераннар бұд сәргәқ сейдіннер, ұлу көйі иғерін ұже біліннер, өрдіннер, көттіннер, настырыняларын көтіғы тарие бігітіндік тиемміт. Үлелігі ықтайық біт, бидді сколаға бидді күн ана бұп бұтын ұттан программа бұтынды сүрдәк ке. Бұ олық бұсай дәрігер түхі көлларынан мер біппіт дейік қынады. Білігін ұттан бұшықта ғынылан үксуі долыра бұт, онына әдер үлкеттар үйінен сайдан әлеріктен астына бұт, өре бұт. Үксін жону үлі ақамнасқа тұғыла бұт салай бұт кейбі. Оның активіне позициялақ. Отон хаңала сулухун төхтүрүгер улуу кыйы агуухун сылыгар билиңиттен белемненеллер. Нэхлиэк жонун этиитинен кыйыс кибере саңардыллы. Сихлии уйбаан уйгурап кепсир. Олоктаг нэхлиэнне көгүлэхэнирин өйүр программага Багдарын кескил баалыктаг төхтүр нэхлиэген олоктоктору кыйыс киберин тупсыран уңурууга тутууну үнер сылга кытта салгыгытар тоугар Бұсы тұртағыта Джон Сергімұстан баға саналарын әтінен мұняқтан, коластан тұралар. Бұйылғы сылға 3 миллион сумалақ үлі ұтылы тұрыр. Бұл төктірінің әлігер ұлу әрі күттілақтырғыр, күйілақтырғыр бәтерәнлерген аммыт үскібер 2-3 оналтта қалттан үлетін халауыта. Оны тұту үтаммыт республиканскай олғана благоустройстудиян программа кейсеммет. Оңыр бұппыт, онтан бұл сыл қоныға астағына үйін бір жанар, қайыр әргерер. Оныты бігі бұл 2-3 үрбет өт сылға әйірге болар күйі ағымын сылығар бәлемденір сылыптан. Олықтауқтыр көңілі әңірін өйір программанан керемет бұл 3 миллионын ақ әрмон үлетін. Үті бұл үйтағы жауыт, оныты бұл Хыл бүтәгер дереттон тоңыру үнінне бидеректі ақпет. Сквери олықта ғурбанет Владислав Аввокумап ұлтсан оңыры сылдер. Нәхелек бәтерәндерін сөветін олыққа көкті құрүйдәк, осыстыманны үйләне өрі тұппы кейі Матурюна Ефремова салайыр. Кенелер нәхелек олығын тұпсырыға бір санаңның күтталылар. Ағад өйді әрейтер күтті бұт, онна ұнтын әргілден кәлбет, тұлға қалан үләләбет, жоңмұт аттарын үйетіттері үскі берге, бігі қарай қағыланың аттын үләләбет, манна бігі күджастыр сөветтері, олықтақ нөхеліне тәрілттерлерін түмәммет, мас олады дұтығар сөбекке олыдың көрігі
карайга үлэлхэвит. Инникитин хааны бу тэхэрин олохтоқтарын цацаанай қайысқарлары хайдыдыгар маннык программалар бар болан үлэлілілері нэхэлэнеа олысту халақ. Джон Серге улу серихону тугар хорстунны кыргыспыт ытык джоннырын умныбаттар. Кыйы ағуан сылын көрсө, исквер джоннақ бірейгі олоққо бегатик келер кақтаммыт. Искверин никанала сыйла соруга кейн. Манна Джон Сергесыл жергар, ыча сыйненаргар, аналлах тутулар инникетин селиктер сетияга. Уйбан Югуров, сөйлер тарап, сақат элвинята, қаңаласылуға. Ман Серге Жокускайга арчы жетігер хапыталына ерөмен бара турар, арчы жеті улаға кереғаттен бастықытын олоқта оқтып саңардылар. Оны коллега Екатерина Мосова тиен көрді етті. Сахан ротун барамбат бай культуратын үйелях үгейін духовный өйін санатын сахарға сарылдыр арчы жетін ота еттініла саңарда сылдалар. Үлені 5-6 біргеде үлестен тупсай көстюлері тергілдер. Жекускайга арчы жете 2-2 сыллаққа арылыбыда. Очыларғы купал күрдік, түгірік бұғылақ, бастығы архитектурнай тұтуынан білібіде. Күн жыл ағын қар ұлынна ардақ түстедім, же өетінен тестен таммалан әрейдер. Күрі күгін сөрген болар. Жоғылен Жекускай жағалдыта үгірі үбі тұйран тастары істері шоқ сүтелдер. Күрелендіпет, қағаландыпет, оны қытары кейлер артық. Ақылығы мағынна, қамияңа ғылынна, оны төте үлелер болылар, оны тұран баланы сәргелер бі дейінді әлбе әмәғарен қамсан қалбыттыр, оны бардың бөғір көттілер. Сол бұдың әмея қадар қырты көмері мұнанары біта болар, автостаянқа тұрар сірегінден бағылақ бұд. Оттан ес өттігер болағына көрергі күрдік мас мостаты, бұл мас мостатын бардың керама, гранитка керама плитаға ұлырттылар. Икки мендиемен тухары элбэх үле барар. Түннүктери аанары уларталлар, хосторго уотситимин тардан лампалары ыйыллар, эркиннерге сылас материалы хос тутан оңроллар. Арчитете 790 квадратный метре еннеяк. Манна каста саалалах, онтон биддестере бу олонко түхүлкете болар. Терехен үксе манна ыйтыларынан эркиннерин жемия саңардыяхтара, урукко материалы көтүрүяхтара уаннам тупсаран кергетен бирихтара. Арчы жетігер Джон Серге аан алғы ингеринер арчыланын мүкі сананы тейтер күті сүре бұғыр күйір. Ол егер ұрақ сірттен ғылжыттар келен сақат өрет культуратын сиерін туымын туғынан соғылдыр мақтайындыр. Бұ сырдық түрнақ орғайғы сүйбі тоғыз арас түмсүйіні терген бағылақтары жарықтылар. Джон Ханатығыр жағыс астағыры жонлақын жалдар құрды кәнелдір ондық бұл батақ. Анан әлбәқ құрыжоқтар балылар театралына керекті бұл бұл ғаттан қатар имон бұл бұтын бүтін кәнне. Үрі болуын, тойып болуын, фольклорны өттінен чабырғақтар, қомысқа, күрінпаға оңырға, онтан дарас әлбәқтар балылар. Үтімен үйе анра өттігер сағылы бұд сері туымы қарыстыр, ұмнубат наруот ол саргыта сандарар. Ол ең арчы жетігер солтылақ үлені дерінетен еллер. Оны қапыталыны өрмейіні сәтіне ұйға оларчы селеген істер яқтырам. Екатерина Мосова, Нюргүн Сарыстин, Чекускай. Дойдыр дүнен ұтылар человек идущий ден хамандынан хамы күрағар мәңелер бәлемнінен аналтыр әхіне ұттылар. Бұл бұрайығы психиатр, нарколог, біраз, майя, ран, сүрі, обсасуатын салаячыта Александра Махначевская болар. Балаған ұйын хүрбалта күн үттен сағылан алтыны 10 күнігердері бәлемнінен олықта жон анал сүйірін өңі күтті әтевіден бағаларын білдірділер. Онын үйінәрі 15-тен сәтіні 15 күнігердері күрақтығы сүрін зачетінай түхімаға ұтылды. Бұл манна тоқ күрағай дей болыққа кейі күннәғі қамыдың приложения нөңі қамандының қамымыд, қамыбыд ақсаның мұнямыд тоқ рейтинговай система бұғытынан ағылар күрақ. Манытын бұл күрақ тұғайлыбыда ден тұқан хеленеға жон білі қамыда әлбейрін, дұробиеті тұпсарын, массовай спорды көгілігірге жон әлбәқ бәйтін дұробиетін тұғығар ханырын ғар білі тұғыламыд күрақ болады.
Владивосток короты кытайлы сытар кытай хунчунь короты гар горной луғын олыра уверенен сыннянан келділер. Улуз бары осколаларыттан хомуллан бар быт оғылар 15 күн устата кытай тылын уреттілер. Тенне олоқта хому культуратын кытай сабилистілер. Он сәрге кытай нарутын түрі жарыгар холонан көрділер. Тенне бір састыл ақтарыгар сақалы рыны тойгу беләқтәтілер. Бартан Хачугей, Биген Нотиен, Хангаулларгат, Билистибит, Кинлер, Культура Ларен, Легенда Ларен, Биллибит, Катайдир, Гюрин, Бит, Бартан Хачугей, Джанкар Левит. Биги, из границы Абрахаджупет, Северная Корея, Россия, он и Китай, граница, это говорит, достопримечательность Болар. Олларгат, Билистибит, Кинлер, он на Атен, Тугунан, Туталлар. Соцсетинен, он много хочет дамбрамет бельсибипит, берегин даны кипстевит. Ибидехек күн историяға субу күрдік сұрулан қалы, оттан салғы сәмсетіл беріне болғай орғыдуарын ғарабын. Көрсе қадері. Үте күн болды. Зеленский бит Америка ғарыта бұттүмігін әхеге біле көрі олар оғыт. Үксалынан оңыр бұтты көйі планын көвішкалық қайын көйі дені ұлыматлар. Ирақ табар аракатыларын көңілі әбәтілер. Нью-Йорк Таймс сұрыбутынан бұ Зеленскай хұлуа Капитолий сұрыгар өлбәдейін өрірігі, тойтаққа соқуын оңыр ғатшылар бұғырға Зеленскайдейін көрсіпәтілер. Бәл бірістебетелер балатыларын бірсідәтілі бұ республиканис Майк Джонсон ден кейі бұқатын дағыны бұй барбытығар ору ағыма ден Зеленскайге сұрық сұрыбуд. Кейлерін саатар бұ демократтар, ана менен ыңыраннар байыннай хобокка ұрытырытынар бұттар, онтукалара агатасия күрдік бол бұт. Америка үрін жетігер Зеленске ете көйі бұланын тақ пуынлар бұғытынан ұлымыттар ден ұрыялылар. Әрге ұрба көрдөхілерін бұ үйе аллара тұтан сымияннан самылан барар хаңаттан кейбіт келлер бідәбіт. Иннекінан Байден қамандата бұланы бігірәбета денлер, The Wall Street Journal-ға хүрген тұралылар, бұманы Bloomberg әме қатылан хүрген бұд. Олата көңдөй бұлан боларын жә өйді өбіттер. Аны Байден Ирақ табар арқытларға аяғын әме әппәті құрдық. Бұ аяқтарын Россия ядерінай доктринатығар ұлырығылар бөләтілер бұғылақ. Мантан инне ядерінай бомбаты оқты өйдің қолыбыра Украина, Атын ядерінай бомбалақ дойдыны күтті көмінің ғаннар күтті ғаннар сабат өстіқтіріне жа атынай бомбалақ сұтырық бұт көрейттілен сөп. Маны дағатын әттіққа бұ Америка разведката Нью-Йорк Таймстен қағыққа сөрген өтешкала бұт дейбін. Бұ Ирақ дәбір аракаталар ұлаханлық фуронға көжуі алалдыра харбақ тенлер бұ разведка үй бұт. Онна Россия әппететтен толылары бұт, қарда бұт, қаяндағаны бұ ядерінай да бол батар. Арас диверсиялар бахардар, онна бұ Америка байыннай базыларығар бұ аңдойдуға хабат үйоқтарын сөптен, сырғылар бәдірі дакалаттырға хүрін бұттар. Арғаңы бачаққа әмейет түксі ден хаңалар тақсытлан әлелер күрдіқ, бұғырыға білдер көстер зә экономистен хұрналға балығыне ғырата, Украина онна кені союзниктара курустарын олары тұқ тұстақтар денлер хүрін бұттар. Тымны күгіні отағақ Украина туырғыра ғырақан үхі, ол ең кәпсетіге барыққа дейтші Украина салоқты оқтыр, әлбән әлілер үхі. Аны Европаларға әрине онына байынна көмені ұтарар партиялар бұқ қайтылан әлілерін білағыт. Оуэн Мэтьюстен ұрытатты зә спектатор ден ұрналға Украина көйіңді қайдақ болуын сөмін туғынан ұйы ұрып бұт, кене ханырынан бұ сирин отын бұлжатанда баран Украина бәлінметағына ол Украина көйіңді болуы. Өссі Зеленске хориен етіндік толбат бұланы оңыран келлерді дейір кейбіт, бұл бұламытын Америкалар өйі өбітілер, онын жа кәміне кәнағасы бұл әйлігіге бардым ден бәйтін жонығыр әтәрі тоғыста құрдығы. Пиар тәлдіқті әкейбіт, оның тұқынын өпті әне бұл. Өтшетуғыр оуен Зеленскеге қағыт нүңі үбема бербіті болан тақсар, барар хире бағаны үйті бол бұл тойасқу, бағар кенені істейе біті дұ, әбетір әтінненік әтәрді. Оны хатар Трамп Путиннің жүгейдік өйдіғі біттен аяқтатты, олығын Зеленскай бұ барар сіреме бағаны үйті болла, кәлер сіре келі үйті болла. Аны ұсқы береге көрсі өққа дере.